Merhaba. Bugün HP DL380 Genon Server'ın termal bakım işlemlerini gerçekleştireceğiz. Uzun süredir temizliği yapılmamış. Uzun süreli kullanımlarda mutlaka termal macun değişimi şart oluyor. Cihazımız tek CPU modelli. İşlemcimiz bu şekilde yerinden çıkıyor. Tırnakları ayırarak hafifçe işlemciyi buradan ayırıp termal macun değişimini gerçekleştireceğiz. Kullanacağımız termal macun Snowman'in 14.3 iletim derecesi yüksek olan bir termal macunla kullanıyoruz. Hem notebooklarda hem de serverlarda, oyuncu makinelerinde gayet güzel bir performans veriyor. Satın almak isterseniz linki aşağıya bırakıyor olacağım. Cihazımızın işlemcisi Intel Xenon 4210R serisi. Dediğim gibi cihazda tek CPU var zaten. Termal macun sürüm işlemlerini gerçekleştirdikten sonra hava makinesiyle genel olarak bir temizliğini yapacağız. Daha sonrasında da cihazı toplayıp testini gerçekleştireceğiz. Termal macunu eşit bir şekilde işlemcinin üzerine uyguladık. Şimdi montajını yapacağız. Montajı yaparken şurada tırnaklar var. Bu tırnakların karşı tarafa denk gelmesine dikkat etmek gerekiyor. Yanlışlıkla ters tarafa oturmuyor ama bazen ters takılıp üzerine baskı uygulandığında CPU altındaki pinler yamuluyor ve geri dönülmez sonuçlara yol açabiliyor. O nedenden dolayı çok dikkat etmek gerekiyor. Termal macun sürüm işlemlerini gerçekleştirdikten sonra soğutucu bloğumuzu yine söktüğümüz şekilde buraya tekrardan oturtacağız. Fakat dikkat etmek gerekiyor. Şuradaki alan buraya oturacak. Zaten diğer türlü ters takamıyorsunuz. Görüldüğü üzere tamamen oturmuş oldu. Şimdi yine tırnaklara dikkat ederek bu şekilde montajını gerçekleştiriyoruz. Şimdi genel tozunu aldıktan sonra komple kapatıp testini yapacağız. Görüldüğü üzere cihazımız açıldı. Şimdi müşterimize teslim etmeye gideceğiz.